Small country, but never small people. That's on integrity, resilience, and good leadership. We rose from the ashes they swore with barriers, built from the ruins they left behind. And we get it if you don't get it. Your headlines won't tell you the truth. They write the narratives and we live the reality. They draw the borders, but we defend the Ndabasuje cyane aho muherereye hose kabisa. Umunsi tugiye kuganira n'umugabo bita Mudasobwa Namaka atubwira ku mateka y'u Rwanda ndetse n'amateka y'u Burundi. Tugiye kubana mwa kino kiganiro ni Mr Van kuri Innovation TV show. Ndagira ngo mukurikire kandi mukande subscribe kugira ngo mugomeze mwagura umuryango wanyu, ndetse mutubwire muri comment mutubwire ngo amateka y'u Rwanda imeze bite, ndetse ibyo bintu bimeze neza cyangwa se abantu mukomeze mushyiremo agatege. Gusabye kugira ngo kuri kino kiganiro kirangire kugira ngo wumve amateka y'u Rwanda ndetse wumve n'amateka y'abambi kuko harimo ibintu byinshi cyane. Uwo mugore aba baraje bamuritse ubwiza bwabo ku isonga hatsinze babiri bo gushagirira no kwinyonga kwimurika ubwiza biri kwimurika babyita gushagirira kwega mu Kinyarwanda cyiza cy'ibwami cy'ubuvanganzo. Ntago tuvuga ngo ni kwimurika ngo kwinyonganyonga, ibyo muri Rwanda babyita festival mu Cyongereza. Yego, barangije rero uwo mugore atsinda Nyirakayogera. Kajogera kakabuto kantama abatsinze Nyirakayogera w'inyakayange. Nzigiye rwishyura barababaye. Amaze kuba baravuga ngo umugore wanze Nzigiye warwishyura umutware w'ingabo abarababaye kubera ko batsinze umugore we nawe wazanye wamirwa yanduza nyiri bari kunywa inzoga. Kandi koko peri yamurushisha aravuga ngo Kanjogera kakabuto kantama gisa kananya Gisenyi, umwami kazi uruta abandi Rwanda, umugore muzima arimo arataka umugore abandi. Arashagiriye arabizi pe. Gushagirwa ari inyonganyonze arimuritse. Ngo ariko ntashagiriye mwuga adashagirira mu byara we kiniga amazi cya Sebatende gisakanya Gisenyi ngo ntabwo yinyonze nuko azanyongera mu byara we. Umva aramuteranyije n'umwami ko azanyongera mu byara we. Umwami afatwa n'ubushungu. Ubushungu nuzikana umujinya w'umwami ntago umwami ababara. Umwami afatwa n'ubushungu n'uburwayi bukeya. Abasizi dutatu muririmbira akongera akagaruka mu murongo. Afashwe n'ubushungu asenda umugore, gusenda ubwo no kwirukana. Amaze kumusenda biba ngombwa ko ajya gushaka umuntu uzamusabira imbabazi. Umwami ajya gushaka umugore yumva yirukanwa. Ninde uzansabira imbabazi? Asanga Nzigiye rwishyura ati mbabarira umenyere uburyo nasubira hariya kandi umvunyishirize numve kandi ndumvira urabizi. Aravuga ngo bazunyereke uburyo munsi y'umucondo wawe hangana musaba kugitura muryango. Kandi nyirakagabo ntanganda marahira indahira ikomeye cyane aravuga ngo ikigabo cy'umugabo ntikigaburirwa undi. Bandoga kabuto kantama. Ikigabo ntago ibwami habi ibiryo byaba ibigabo. Ntago bati ntago mwamavanga giye kumva ibiryo hataje kugaburira. Giye kugaburira. Barangije buragica aguma aho ngaho muri uko kwahukana asanga mushiki w'umwami yitwa Gakariza amutekereza ibyamubaye hamahana yamubayeho. Arabati nta cyo ndabikumenyera ndabigushoborera. Bati nta kindi kintu umwami ashaka akunda indirimbo. Kazi indirimbo gite ajya mu nganzo aravuga ati indirimbo ngiye kwita umushiki w'umwami niyo asaba imbabazi muri mukazi we amuhime n'ibitwa imitoba ngiye gukuririmbira ibifite icya 12 ubwo bayitayize ntago wabura umunyarwanda wuzuye Mbandoga musinga imfura y'abahizi nanyiza n'ubwo kubwiwacu. Rero arangije iyo ndirimbo yita imitoma cyo kumusaba imbabazi. Shagoshi mu bantu bataza amateka y'u Rwanda, Shagoshi tuvuye kuri Gihanga ngo mijana umwana warazwe u Rwanda akana u Rwanda karuraga umwana w'umuhererezi Kanyarwanda. Izo ngo zibere Kanyarwanda ni umwana wa Gihanga ngo mijana warazwe u Rwanda. Yego ni nawe washize amategeko ngo u Rwanda bisobanura urumuri Rwanda rwaguka rukagukira abanyarwanda. Irindi jina himbye nicyo bita abaturage iva kushinga gutura untuyemo nanjye ngutuye muri cyo bisobanura abaturage. Ni nawe himbye ijambo cyitwa ngo imibare kuko imibare bisobanura iki? Ibuye.
bisobanuye ko burya iriya siyanse yitwa imibare ntabwo bisobanuye imibare nk'uko ubyumva wowe imibare mu busizi byitwa ikintu gikomeye ibare ibuye nyine mu kinyarwanda cy'abubu yego noneho ikindi kintu yahise avuga ni iki ubwo ntabwo ari benyine tuba ntabwo ni ikintu gikomeye ni ikintu gikomeye cyo gisobanuye yego yego arangije rimwe nabyo ni icyo bita ni inshinga cyane sobanura ri kuba bivuga ngo uri turi uri rimwe rero mwe bihagarariye wowe ngurimo nanjye kambamo ibyo byose nicyo bisemburiza ubumwe bw'abanyarwanda Gihanga mu ijana yazanye u Rwanda yego twigire kuri abandi rero ndaje kukubwira uburyo Shagoshi yaje kuririmba kandi yari umusizi ukomeye yari Shagoshi nawe wakoze ibyo bintu Shagoshi rero bamwandikiye bapfe kwandika indirimbo kutashyira nk'amajwi ndayikubwira mu kinyarwanda cyiza ko mbivuze nasakuza yongezeho ndishima cyane ndayikubwira buryo ivuga nzayikuririmba ari ku manywa serienda tari hano kuko hari nk'amagambo ashobora kumvikana muri rubanda bakagira ngo kandi tuzi ko kandi nge hari cyubahiro mba nigomba kuko ari nk'amagambo abo bakumva ari nk'urukoza soni indirimbo ya mbere igice cyane cy'abangoro kwari imitoma indirimbo yitwa imitoma kwari imitoma bisano twari abana y'imyaka 2 gushika kuri 5 nta kintu tuzi abo muri rubanda banga burya ngo ni ibitamamboga hoya ntabwo ikinyarwanda cyiza umwana ungana gutyo bamwita umutoma ntago ari igitamamboga umwana guhera ku myaka ingahe 2 nuvuye mu ruhinja tujya mu mutoma ni tujya mu mutoma nuko ikinyarwanda kimeze kireka nk'aba ubu ngubu y'ubushi batabaza ikinyarwanda twari imitoma twari abana bato ari kumwibutsa ko atari kumuca inyuma ni indirimbo isaba imbabazi akunda kundwe yumve kandi yumve nkuko asanzwe abikorerwa twari imitoma idutobana kondo nagutuye inyambo utari umutware nyumva nyonga we twari abana bato natangiye kukubaha utarabona umugabo wanjye kuko re barakuntegurije ti nyumva nyonga we nuko ari agasingizo bazaga bakajugira kakabato kantama yitaga n'umundi nyonga nyamucumiri njonge nyonga ni indirimbo yaga y'ubusizi nyirizo ko buri mwami kazi yagiraga indirimbo y'akabyino bamwitaga nyonga we indirimbo ngo iki Shagoshi aba yadutse ubwama dasanzwe naririmba kabiri rero nakumereye imbuguyo ni isityaza umwami kazi nakumereye imbuguyo munsi y'umudende n'akakandu kavanze umucondo gahuza imboroza mugeri cyangwa igitubura muryango n'umucondo imbuguyo ni isityaza umwami kazi abiba byita ngukira amachess abo babyita amachess ni mudende ni umudende nakumereye imbuguyo ni isityaza umwami kazi nakumereye imbuguyo munsi y'umudende zikoremo zumve nizanjye nyawe nyumva nyonga we kabiri gatatu nakumereye amababaza nicyo bita amaribori nabayita amaribabaza mu kinyarwanda cyiza ariko ubwo n'ubwiru ndabusobanura bwose nta kibazo hari igihe ari amaribori ajya barya abantu bayagira numva ikinyarwanda nimbura umushi ucyumve nimbura ahubwo sinita kumwoga sinita nakuvuga nkubwira ikinyarwanda cyanyacyo kugizinduka ngo imitoma nakumereye amababaza umubiri wose yakoremo yumve ni ayawe nanjye ni ayawe nanjye tinyamucumira injonge ngo wakunteranyijeho nyamucumira injonge tuzamurenza inkike ibyo ni ibyanjye nawe ubwo ari umugabo w'ingabo uwo yashaka yego wa mugabo w'ingabo ngo nta rukundo rw'umwe nyonga we nyine nta rukundo rw'umwe nyonga we nyumvagaga nyonga we ngo saga nyonga we ngo ko wankuye ibwega ngo kanjyana ibunyiginya ngo kambuza umuryango ukampa umuryango tugahuza imiryango unsize gute nyonga we uri kumva kambuza umuryango wankuye ibwega wankuye iwacu mu bwoko bw'iwacu unzana ibunyiginya mu bwoko bw'iki bw'abami kugira ngo nkubyarire unsize gute unsigiye nde ko nta rukundo rw'umwe
nyumvaga nyonga we. Urukundo rw'umwese ashaka kuvuga iki? Ashatse kuvuga ko ntacyo byamumarira kuba wenyine, ariko ntacyo byakumarira ko nta nundi yigeze ahereza ubukobwa bwe, ko asanzwe anabizi ko asaza n'isugi, ko kuva na kera yari yiteguye kazaba umugore w'umwami ko atari kwiyandarika. Ngoga nyonga we, ngoga nyumvaga nyonga we. Ni indirimbo nziza cyane ndi kwiririmba mfite nka mikoro fata mana yanjye inka yanjye. Yego iyo ndirimbo ro barayiririmba baza kujya kuntuza ku mpempe zimwe ntabwo babyita impempe, barakomeza bararirimba bazira ibishego byose bakomeza. Arangije umwami ubushungu burarangira amuha imbabazi, wajya gutereta rero wafatanya indirimbo. Iyo ndirimbo yanditse ninde? Mushiki w'umwami. Mushiki w'umwami yitwa ayandikira nde? Ayandikira Shagoshe ngajya kwiririmba iyo ndirimbo zatuma abahita batanga imbabazi. Zigiye batamukura mu ki kuntuza nyine ku ngoma yo kuba ari iki, yo kuba ari umutware w'ingabo. Barongera barakundana barabana, ahita himba umukano ukomeye cyane. Ntabwo utagezwe intorezo. Ati gira ikintu wavuga. Umwamikazi kanjogera kakavuta kwa Ntamugisa kananya Gisenya aranje aravuga ngo nta butahwa butagezwe intorezo. Intorezo ubwo n'ingeza hari n'abayita ishoka. Barangije bamwizoga y'ingora abahizi bariyunga birarangira. Ingora abahizi ari inzoga ya nyayo, inzoga ingora abahizi ni inzoga ikomeye nzizi inywa abagabo muri rubanda. Ikinyuranyo cyabo bakita inzoga y'imbwa, ariko ibwami ndago tubyimbwa, ibwami tuvugira icyo bita inzoga ishumitse. Yego gahe nguko rero imitome biradutse, wajya gutereta ukagenda ukaburuka ya ndirimbo ukayiterera umukobwa, bakavuga ngo agiye gutera imitoma. N'ubu uzamva bavuga ngo agiye gutera imitoma, kandi uzi ko ikintu cyonyine giterwa ni indirimbo cyangwa iki, inda, sibyo? Cyangwa se ubwo inka yanka bacaga umuntu babaye ikigwari ku rugamba yitwaga ikira ubumanzi. Ntago nyibuka neza, ariko ikintu cyoroshye cyitwa ngo gutera imitoma. Ngiyo imvo n'imvano byagira gute aho byavuye gutera imitoma. Imitoma yaje kwitwa amagambo tugira abo dukunda meza, ariko ntago ari cyo bisobanuye. Imitoma n'umwana muto, none iyo ndirimbo kwera mu maro yagize oza kuba isigamigane nyirizina yo gutera imitoma. Gutera imitoma no gutera indirimbo nyine. Ni nko kwavuga ngo wajya gutereta ugatera kinyuma. Indirimbo yitwa kinyuma ngo ngiye gutera kinyuma. Agahita ushishura Bruce Melody. Ngiye gutera kinyuma. Yes. Nizama ngo gutera kinyuma, nizama habivuga. Ngo boss tanje none boto mpaka kinyuma ngo tera kinyuma. Iyo ndi gutera kinyuma ni double meaning. Double meaning. Yabita mana inje na mana ya ndani. Nawe utangiye cyagishara bagandiya cyane. Ya, ariko ngiyo imvo n'imvano rero ubwo no kwari kumurika ubwiza. Bifitanye isano ki ni Burundi. Uvangazo bw'u Rwanda bifitanye isano ki ni Burundi burahari cyane. Aho tugira indi mganzo y'u Burundi, uzi ko u Rwanda hari umugabo waje aniha intsinzwe y'u Rwanda harya mazima kana rero kumbwira wagiye Burundi muri uwo muhango. Umuhango wo kumurika ubwiza kuko bayobora hamwe ni nabami babiri bari bahuje ubugoryi gufuha cyane. Mazima kanande na Mutaga wa w'i Burundi. Mutaga wamubona gumyeho cyane we, Mutaga baje inshuro 3 bitanemewe kubera ikintu byakoze gikomeye mu gihe u Rwanda rwayobowe n'umwami w'imyaro uruhinje kwa Gahindiro akoze ubugoryi. Haje umunyarwanda utafite isaka, udafite ubugabo n'ubugabe, arangije aniha intsinzwe y'u Rwanda. Kuniha ntago avuga ko umuntu yakwifurije intsinzwe, umuntu nakwifuriza ibibi abari kubiniha. Ndabashimiye cyane mwabashije gukurikira kino kiganiro mukamugisoje. By'umwihariko ndashimira mudasobwa wa nama yagiye amateka akatubwira amateka y'abantu, amaze kunitse bati ngo Rwanda we uzageza he guterwa ukabura gutaba. Namwe mwabashije gukurikira kino kiganiro mubuti bwinshi abagiye gutera i Burundi, aje gutera i Burundi. Hagiye abantu 18 twikoreye umuryango wacu babicirayo. Tuzahura mu kiganiro gitaha, ndetse mbashishikariza yuko hari filime tugiye gukora yitwa University Life cyangwa se ubuzima bwa kaminuza. Ndagira ngo mukande subscribe kugira ngo iyo filime muzahite muyibona tukiyishyiraho, mwakirire notification. Murakoze cyane, ciao ciao.
reka dusabe DJ dushyiremo akaziki tube twiyumvira. Ciao ciao, ndabakunda cyane. It's Elo's on the track. Hora, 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 Rwanda rwatubyaye, abakurwanya nibaza aho wadukuye, ntacyo waba duhagaze inyuma yawe, horere. Hora, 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 Rwanda rwatubyaye, abakurwanya nibaza aho wadukuye, ntacyo waba duhagaze inyuma yawe, horere. So you mean them Western countries have no clue what's happening here? No, that's acting blind. Africans now know that they really don't care. This ain't no 50 years ago, they can never colonize us no more. Their looting system is going off-road, no more stealing minerals from home. Je ne me rappelle pour qui je suis. On va nous battre jusqu'à ce que vous nous rentrez la justice. Vous avez tué nos frères et sœurs à l'est couvert par l'Occident. Vous avez divisé nos peuples, parlé de la paix, mais c'est la propagande. Vous avez essayé de criminaliser le président rwandais, l'incomparable. Un leader incomparable, vous connaissez qu'il est incomparable. Leader incomparable. Every end of a tunnel there's light. Eastern Congo's free at last. Respect is not granted, it's earned. Rwanda always stood his ground in telling truths that you've been hiding. Can't let bad history return. We can't let bad history return. Can't let bad history return. Never. N'attaquez jamais le Rwanda. Nous savons c'est quelle est bataille. There is a cause, freedom is a right. For the national security we fight. They like to bark, they don't know we bite. We do not miss, we are too precise. We doing things they don't realize. This not a joke, this is real life. They disrespecting our president. Accusations with no evidence. The narrative getting repetitive. We do a lot of things, we staying positive. Why do they make it look negative? We turn the pain to power and never look back, and now we ahead of them. David Beckham with the truth, they bending it. Don't believe what you see on the internet. The hate spreads from the bitterness. You people misled, you could've just read. Instead you okay with the ignorance. Still screaming out, visit Rwanda, cause you know we standing on business. Odds against us once again, but we gotta get it regardless. They lie on the news for profit, problems started by people who watching, not doing nothing but hating on people who working their hardest. They log in, then talk shit, but we got the keys and we locked in. They think we some dumb, running kids, but we are not lacking no knowledge. Rwanda you grinded, do mugisha. Jah praise, no fear. Rudema ya sinzira. We gotta follow the leader. I know I'm a born sinner, but I'm gonna die winner. I know I'm a born sinner, but I'm gonna die winner. Hora, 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 Rwanda rwatubyaye, abakurwanya nibaza aho wadukuye, ntacyo waba duhagaze inyuma yawe, horere. Hora, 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 Rwanda rwatubyaye, abakurwanya nibaza aho wadukuye, ntacyo waba duhagaze inyuma yawe, horere. Wow, kutwinjirira ntitubemerera, nyamweru niwe mwanzi ukohereza, kwirwanaho ni nko kwiguriza, turabaruzi bari guhengereza, rumumba waruzi gutekereza, mubirigi yaje kumunaniza, kope nare n'igicu urubanza, ndi guca incura ibonye ibibanza, jeya baciye amazi bugicya, kuki mwifuza ko intwari zipfa, kuki mwifuza ko u Rwanda rugwa rukaguma hasi ubudahaguruka, hari umugani namenye vuba, nabwiwe n'ishumi yaje nkuba, utararumwa n'umubuku mabyo ibibazo byose akemuza imbaraga, nibataka natwe turataka, bona abanywanyi bafate faka, mwana ni wibya Ukraine na Russia kukimwe tunira kuba mudasa. In your time to buy gasopo, yes your ground bare maisoko, bate kurisa sumukaja biroko ni kutu mukara wa habuki ngoko. Il ne faut pas mélanger les histoires, rien que vous pouvez accuser le Rwanda. Vous passez sur l'argent et les diamants, au lieu de corriger vos gouvernements. On veut la paix et la vie qu'on mérite, pas des Hutus et des Tutsis ici. Nous sommes les mêmes, y a pas de soucis, pas des partis, ça c'est stupide. Mes frères et sœurs, là-bas au Congo, Africa yose yifuza amahoro, vakuba koroni basanga bavayu, barabesha tubateje. They hate to see us get ahead, hate to see us make some bread, hate to see us being independent. Ubufatanye turabukeneye. Hora, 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 Rwanda rwatubyaye, abakurwanya nibaza aho wadukuye, ntacyo waba duhagaze inyuma yawe, horere. Hora, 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 Rwanda rwatubyaye, abakurwanya nibaza aho wadukuye, ntacyo waba duhagaze inyuma yawe, horere.